Tabuk Bidhan Sabha ni prothom je odhibeshon, 3 din ni odhibeshon paikha, pai tabuk Leader of Opposition ni office o ang achukjak, tabukbo nogo thangyakho. Tabuk bajio prai 7:45. Chwng chesta khaikha mo prothom odhibeshono chini sorbo shokti proyog khai as a birodhi dol. Chwng Tripura rajyoni biyalo klai tongnai chini Tiprasarok bagwi chwng kok tisakha, norokbo nukkhana hai. Oro Roman script bai Kokborokno swi manya, chhatro chhatrirok porikha ri manliya. 18 tarik uccho madhyamik ni porikhao kwbangma cherairok jara porikha rimaya, borok bagwi chwng khorang tisakha. Central Board of Secondary Education, CBSE, o Tripura ni cherairokni bagwi sudu Bangla horof bai proshno khaidi hinmano twibo chwng tini khorang tisakha ebong Mukhyamantri no o kok gose rwkha je Tripura o tongnai cherairokni bagwi joto borokni bagwi Roman horof ebong Bangla horof duita horof baino Tripura rajyo o CBSE ni proshno potro, question paper swnamjak thung, aboni twibo chwng tini khorang tisakha. Torko juddo emon poristiti wngkha tini, puila sorkar pokho borok gosiya wngwi well o thangwi chwng tini speaker ni uddesyo slogan ma rikha MLA rok. Chwng 13 jon MLA jutboddho bhabe unitedly thangwi chwng khorang tisakha tini, ebong shesh porjonto sorkar baidhyo wngkha bare minimum ekta todonto khlai, jodi re-examination ni dorkar tongo hwnkhe obossoi re-examination naharnai a kokbo sakha, ebong CBSE o bo 31st March ni ageno Tripura ni Education Doptor bo chithi riwi oro CBSE porinai cherairok bagwi Bangla tei Roman horof duita baino proshno potro khlaidi, a kokbo kintu gosekha. Teibo tini tei kaisa chini kaham ekta siddhanto wngkha Bidhan Sabha o birodhi bench theke birodhi dolo neta wngwi ang o kok ma sakha je chini kwbangma Tiprasa MLA rok Kokborok bai jokhon kok sao, chini wansa MLA tei montri tongnai rok borok Kokborokno 100% bujiya borok bo tongo. Borokni bagwi Kokborok bai Tipra MLA rok boktobyo khlai tongphuru Bangla bai translate wng tongnani ebong Bangla bai wansa rok boktobyo ri tongphuru Kokborok bai translate wng tongnani bagwi Parliament o, Rajya Sabha, Lok Sabha o je system tongo, a system no oro chalu khaidi hinwi je kok tisajakmani, abono bo sorkar pokho belai chajakkha ebong borok hwnkha je mo translator agami Bidhan Sabha session thekeno wng thangano abo chini asa tongo. Speaker translator niyok khainai, kebo Bangla bai sai tongkhe Kokborokni onubad wngnai, Kokborok bai kok sai tongkhe Bangla bai translate khainani bagwi oro translator achuk rijaknai. Chwng chesta khaikha hasteni joto takhuk bukhukrokni biyal birmanni kokno tisanani, phiyaba kok tisanani raida tongo. Muchung khaino kok saimaya, tini bo norok nukkhana, cut motion ni phataro bo ang kwbangma kok sana naimani. Rules ni bising khopjagwi bar bar, bar bar sorkar pokho bada rwkha. Rules o ma tongo, jonosadharonni kok chwng tisai mano, proshno swngmani bisingtwi, jonogonni bagwi chwng kok tisai mano, calling attention eba reference period ni bisingtwi, jonogonni kok chwng tisai mano, cut motion tubumani bisingtwi, notice rimani bisingtwi, private members resolution ni bisingtwi, jani jani amchaini MLA rokno kok swngdi hwnkhaino raidani bisingtwi thangya hwnkhe borokbo kok swngwi manya. Bini bagwi phainai odhibeshono tamo tamo kok tisajaknai, bibinno elakani chini jara MLA rok tongnai, o amchaini borok rok MLA rokno agamno kok sawi tonnani dorkar je bo issue no highlight khlaiwi phainai odhibeshono kok tisanani. Hwnkhe se borok MLA rok proshno rohor mannai, notice rohor mannai, calling attention tubui mannai, ahai khlai kok ma sao hai. Sorkar bai birodhi kok samani kwbangma raida tongo hai. Teibo kok tongo, chwng Tripura haste gwnangwino chini bishesh kore jara samung tang chanai bororokni bagwi kwbangma kok tisanani muchungmani. Kintu mo odhibeshono kwbang scope manliya, budget bo oro supplementary demand ni budget pass khlaikha borok. Kwbangma issues short time ni bagwi sorkar pokho proshno porjonto grohon khailiya, karon abo raidao tongo 14 din bisingo age a proshno no ma rinai. Phiyaba phainai odhibeshono chwng teibo kwrak khai Tipra Motha hasteni jotto takhuk tei bukhuk chwng bagwi chwng bwchanai. Norok chwngno support khlai chini videos naio, comment rwo, like rwo, chwng norokno belai belai paiphlai hambai ma yapharo. Ebong dophani bagwi samung tangthani norokni support manwi chwng teibo kha kwrak wngo.